FLN Marquis. Comment savoir? Il n'a pas de papier sur lui? Non, mon lieutenant! Merde! Qu'est-ce qu'on fait, mon lieutenant? Quoi, qu'est-ce qu'on fait? Pour lui, on peut pas le laisser là! Bien sûr que si, on va le laisser là! Non, mais les gars, on n'est pas venus ici pour creuser les trous et faire des prières! On est ici en reconnaissance, d'accord? Alors fouillez-moi cette ferme! Et trouvez-moi quelqu'un qui puisse me dire ce qu'il s'est passé ici! Il n'y a plus rien d'ici que la mort, ça s'entend tout de suite! Ils n'ont pas raté! Oui. Mais pourquoi font-ils ça? Ils ont des figures au couteau, merde! C'est pour que tout le monde voit ça! Qui est là? Ne nous oblige pas à tirer! T'es seul? Y'a quelqu'un avec toi? Elsa! Qu'est-ce qu'elle dit? C'est ton nom? Elsa! On te fera pas de mal. Y'a personne ici? Personne d'autre? Non. C'est une gamine. Quel âge tu as? D'où viens-tu? Yes, my friend. It's blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Je cours pour m'éloigner des soldats. Les collines sont de plus en plus dangereuses. Le ciel se fend dans un brouhaha de tonnerre. Le maquis est hanté. La nuit résonne du vacarme des radios des Français. Ils fouillent partout. Les pierres, les fermes, les buissons. Je cours pour leur échapper. C'est une gamine, mon lieutenant. On l'a trouvée cachée dans un arbre. Elle tremblait comme une feuille, j'ai pas pu. Tu as trouvé la fugitive dans un arbre. Oui, mon lieutenant. Et tu as pris l'initiative de la laisser partir. Oui, mon lieutenant. Une gamine. Une fée. Qui a fui quand elle nous a vus et que tu avais ordre de ramener. Tu plonges dans cette grande ville pour ne plus exister. Raissa, tu es enceinte désormais. Tu fais comme nous. Tu fuis les campagnes et tu entres dans Oran. Oran, la chaleur, la confusion, le cri des bandes. Oran. Nous sommes cantonnés dans nos casernes. La ville est en feu. Les quartiers arabes, les quartiers pieds noirs, les sirènes d'ambulance, la haine dans les rues d'Oran. Tu viens d'où? D'Algérie. Ou en Algérie? Je ne sais pas. T'as pas l'air arabe. Embrasse-moi. Tu prends la pilule? Quoi? La pilule. Je sais pas. Pour pas tomber enceinte? Je peux pas. T'es sûr? À la peine, je peux pas. On y va? Où ça? Chez moi. Je préfère rester ici. Là, dans la rue? Oui. Tu veux que je t'embrasse? Oui. On sera mieux chez moi, lui. Dans la nuit, je suis chez moi, je préfère rester ici. Mais viens, allez, viens. Lâche-moi. Une folle, c'est bien ça, une folle. Embrasse-moi. C'est Leïla, une jeune femme, une folle, qui n'a jamais vu l'Algérie. Nous nous sommes inclinés devant la volonté de Dieu. Nous nous sommes inclinés devant son corps de femme et son visage d'enfant. Elle le dit partout. Nous le répétons. Dans les usines, dans les quartiers, dans les cages d'escalier de nos HLM désœuvrés. Leïla va rentrer. Nous pleurons doucement de joie. Je veux retrouver Raissa et mon père. Ce qui doit arriver arrivera. Tu as passé trop de temps à attendre, je l'ai toujours su. C'est bien Myriam, je suis prête maintenant. Pars Leïla, pars. Et fais tout ce que nous avons fait. Les mêmes gestes, mais dans l'autre sens. Retourne d'où tu viens. Je suis la fille de Raissa, montre-moi le chemin du cimetière. Raissa! Raissa! Elle arrive, reculez! Tu es ma fille? À l'instant, oui. Je viens de naître dans tes bras. Leïla, ma fille? Oui. Si grande, déjà. Leïla! Qu'est-ce que tu veux? Viens ici. Pourquoi? Parler. Qu'est-ce qu'il y a? Je voudrais... Comment te dire? Je t'écoute! C'est sérieux, Saïda! Parle! Je voudrais te mettre en garde. Me mettre en garde? Oui. Et contre quoi? Tu n'as pas vu? Tu n'as pas senti ces derniers temps? De quoi parles-tu, Céline? Je dois te mettre en garde. Les gens du quartier parlent de toi. De moi? Oui. Et les gens du quartier ne font que ça, parler. C'est plus sérieux, cette fois. Qu'est-ce qu'il y a, Céline? Tu as dû le sentir dans les rues. Les regards, les murmures sur ton passage, tu as dû le sentir. Nous serons là, toujours derrière toi. Vous avez rien eu à faire. Rien. C'est important, faut que t'apprennes. Les règles ont changé. Faut que t'apprennes que quelqu'un te dise ce que t'es. Ah oui? Et qu'est-ce que je suis? Les vêtements que tu portes. La façon dont tu marches. Ton maquillage.
Indécente! On te suivra partout où tu iras. On te le murmurera à l'oreille. Indécente! Nous crierons sous tes fenêtres. Ton frère même n'ose pas te le dire, nous le ferons à sa place. Nous hurlerons ce que tout le quartier pense de toi. Indécente! J'aime. Indécente! C'est ce que tu es! J'aime ce nom. Indécente par ta mère. Et par la mère de ta mère dépravée. Indécente par tes cheveux. Indécente par les vêtements que tu portes. J'aime ce nom que vous me jetez. Le rouge à lèvres que tu portes nous insulte. Les seins que tu montres et les boucles d'oreilles que tu portes nous insultent. Indécente. Je le prends et je le prends volontiers. Tu ne baisses pas les yeux lorsque tu devrais. Il est mort maintenant. Il glisse simplement. Comme s'il ne quittait plus rien. Je n'ai plus rien à leur dire. Ils sont soulagés de partir. Nous n'essaierons plus de te cloîtrer chez toi, nous avons trouvé mieux. Oui. Il ne faut pas que tu disparaisses. Il faut que tout le monde te voie. Saïda, la dévergondée. Saïda, l'indécente de mère indécente. Laissez-moi passer. Tu pourras aller où tu voudras. Ces jambes que tu aimes tant exhiber, tu pourras les montrer. Oui, tu pourras, Saïda. Tu seras notre drapeau, dans tout le quartier, la marque de notre présence, la trace de nos danses sur ton corps. Nous te brandirons aux yeux du quartier. Nous brandirons ton corps vitriolé. Je ne t'ai pas connue avant, Saïda, mais tu devais être belle. Il fallait que tu sois belle pour qu'il se rue sur toi avec tant de haine. Écoute, écoute, Saïda. Je veux à peine parler devant toi. Je me sens petite et timide comme une enfant. Je te tiens fort contre moi. Écoute, Saïda. Je suis Leïla, la blanche née de la semence mêlée de 20 hommes. Je suis Leïla et la nature s'est moquée de moi. Je suis Saïda, et la vie que je voulais mener m'a été volée. Nous continuerons, de mère en fille. Nous trouverons des sœurs, Leïla, partout où nous irons. Je les reconnaîtrai, balafrée par la vie comme je l'ai été. Nous errerons dans le pays, et notre colonne ne cessera de grossir. Les filles de Leïla, toujours plus nombreuses. Écoute, écoute ma mère, je te demande ceci. Les filles que nous adopterons, mes sœurs, je veux qu'elles portent tout mon nom, Saïda. Toutes les unes après les autres, le même nom, Saïda. Indécente et révoltée. Oui, Saïda, la volupté et le combat. Jusqu'à ce qu'il y en ait une, enfin, de notre sang. Une Saïda heureuse.